bir belgesel izledim. Bu hayvanlar aleminin de kendi aralarında çeteleri var, grupları var. Mesela 4 tane çakal bir araya gelmiş, bir tane aslan nasıl düşürdük diye konuşuyorlar. İçlerinden bir tanesine diyorlar ki sen git aslan babayı biraz oyala. O yorulduktan sonra biz de arkadan gelecek onu yiyecek. Neyse kardeşime söyleyeyim. Tam bu yavşak gidiyor, aslanı oyalayacak. Diğerleri arkadan gelecek biliyor musun? Tam bu aslan oyalandı. Diğer yavşaklar gelecekken tam bir aslan geliyor.